Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ tawn G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawn ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Gaˍlaˍtaˍ ve hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ pfuhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw peuˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ December ha pa, nawˬ ngaˬ hui paw teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuˇ hkui shawˍ lawˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ jaˇ ve yaꞈ puiˉ hk'e awˬ yanˇ, Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve. Miˬguiˬ chi hk'aw dawˇ sha ha lehˬ piˇ ve, awˬ htaiˍ hpfuhˇ ve venˇ htawˇ ve piˇ sheˍ. Merry Christmas teˇ geh ha lehˬ ha k'a, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ piˇ. Liꞈ hkawˇ maˇ leh chiˇ mvuh ha lehˬ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ, miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ jaˇ ve December, ha lehˬ jaˇ ve December awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ December ha pa, nawˬ ngaˬ hui paw teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuˇ hkui shawˍ lawˬ teˇ hpaˍ, baˬ daꞈ jaˇ ve yaꞈ puiˉ hk'e awˬ yanˇ, Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chi hk'aw dawˇ sha ha lehˬ piˇ ve, awˬ htaiˍ hpfuhˇ ve venˇ htawˇ mehˆ piˇ sheˍ. Merry Christmas teˇ geh ha lehˬ ha k'a, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ piˇ. Liꞈ hkawˇ k'aw leh chiˇ mvuh ha lehˬ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ, miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ jaˇ ve December, miˬguiˬ chi hk'aw dawˇ sha ha lehˬ piˇ ve, awˬ htaiˍ hpfuhˇ ve venˇ htawˇ mehˆ piˇ sheˍ. Merry Christmas teˇ geh ha lehˬ ha k'a, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ piˇ. Liꞈ hkawˇ k'aw leh chiˇ mvuh ha lehˬ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ, miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ jaˇ ve December. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ g'a paw la taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve k'a mawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ, Daˍviˆ venˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ ehˉ leh, chi g'awˇ awˬ hk'aw zuhꞈ chehˇ taˍ. Yawˇ hawˉ paˍ yawˇ hawˉ chehˇ ve, gawˬ daꞈ ve oˇ teˇ haˉ htaˇ, yaꞈ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ ehˉ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ laˇ ve, mvuhˇ naw tcuhˉ yaˇ k'a muiˬ ve, yawˇ paw la teˇ haˉ, venˇbaˆ uiˍ ve ngaˬ hui hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yawˇ yaꞈ la ve, haꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ oˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ bon taˍ laˇ. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ma haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ, Daˍviˆ venˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ ehˉ leh, chi g'awˇ awˬ hk'aw zuhꞈ chehˇ taˍ. Yawˇ hawˉ paˍ yawˇ hawˉ chehˇ ve, gawˬ daꞈ ve oˇ teˇ haˉ htaˇ, yaꞈ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ ehˉ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ laˇ ve, mvuhˇ naw tcuhˉ yaˇ k'a muiˬ ve, yawˇ paw la teˇ haˉ, venˇbaˆ uiˍ ve ngaˬ hui hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yawˇ yaꞈ la ve, haꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ oˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ bon taˍ laˇ. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ma haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw tcuhˉ yaˇ k'a muiˬ ve, yawˇ paw la teˇ haˉ, venˇbaˆ uiˍ ve ngaˬ hui hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yawˇ yaꞈ la ve, haꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ oˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ bon taˍ laˇ. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ma haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ te ma haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ caˉ te leh liꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ တောင်းဆို ပလောင်းဆို maˇ hoˆ ceh luˬ taˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'awꞈ lawˇ keu baˆ maˇ heˆ le, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hk'aˬ hk'e taw maˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi hk'a geh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. ဒါပေမဲ့လည်း jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a geh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ hk'aw yuˬ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve teˇ yanˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ a daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ taˇ sheˍ htaˇ, nawˬ htaꞈ g'a k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawn ngaˬ hui g'a te taˉ peuˬ. G'a te taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh nyi taw teˇ tawn bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'a muiˬ chiˇ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ yanˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ pui ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ tcuh taˍ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'oˆ teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'oˆ teˇ geh co caˇ te yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'oˆ teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beuꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ peuˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Mawˬ liꞈ hkawˇ ka ve. Shiˍ tawˇ hk'aw g'aw ve KLB a hpaweh chaw win ca e nawˬ nawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ. Shiˍ tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 11. Shiˍ tawˇ hkawˇ. Loˍ loˍ lawꞈ k'o g'a tuˬ yoˬ. Ca loˍ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ miˉ htaꞈ htawˇ loˍ htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 7. Shiˍ tawˇ hkawˇ. Haiˬ ve htaꞈ, haꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 21. 111 pawˆ biˇ ve chi awˬ to hiˉ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. ရွှေကျမ်းကျမ်း လူကို ကြောက်ခြင်းသဘောသည် ကျောကွင်းကို ထောင်တတ်၊ ထာဝရဘုရားကို ခိုလှုံသောသူမူကား လုံခြုံလိမ့်မည်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 29 အခန်းငယ် 25။ Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve ကောင်းမြတ်မွန်။ Ngaˬ hui ka muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve, ka muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 404. Awˇ ha awˇ, Yeˍsuˆ paw la ve. Maˍriˆ lehˬ, yaˇ paˍ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ paw la leh, pehˉ keu htiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ htaꞈ iˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ hk'a caw zuhˆ ba tawˆ la leh, yawˇ hui k'awꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ngaˬ hui k'ai leh hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn chi Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve hk'e ca nyi-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ, suhˍ lo k'ai laˇ tuˬ ve saˍ ma yawˇ hk'e pehꞈ. uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ ziˉ cawˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ paˇ lo a hk'e le la maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ laˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi lehˬ, iˉ jaˇ yaꞈ hk'aˇ nawˬ mvuhˇmiˬ teˇ kuiˬ lo, loˍ kuiˬ teˇ kuiˬ lo iˉ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi hk'e teˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˇ heˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, taˇ tuˬ leh teˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ bon hk'ai ve pawˆ nehˆ. Ngaˬ hk'ai gaˇ ve a poˍ lehˬ, shaˍ hteˇ lonˉ leh laꞈ shaˉ maˇ te kuiˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ ce, shaˍ hteˇ lonˉ leh, ce naˉ nyi le, laꞈ shaˉ maˇ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ce. Hk'e te leh, laꞈ shaˉ teˇ nyi hk'e gaˬ leh ce, laꞈ shaˉ maˇ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ce naˉ nyi le, oˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ geh lo yawˇ awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh kanˉ te maw jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi kanˉ taweh tuˬ naˉ nyi le shaˍ hteˇ lonˉ htaꞈ hto piˇ ve ce. Hk'e te leh, shaˍ hteˇ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve ce, Nawˬ ngaˬ awˬ pon kanˉ chi maw maw te aˉ laˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yawˇ awˬ pon te aˉ laˇ sheˍ k'oˆ piˇ ce. Nawˬ ngaˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ, yehˬ teˇ maˬ te aˉ laˇ tuˬ, awˬ pon nawˬ ngaˬ nawˬ geh lawˬ gaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ce. Awˬ hk'aw lawˬ gaˇ ve k'oˆ piˇ ce. Hk'e te leh, chi laꞈ shaˉ maˇ te shehˍ hpaˇ kaꞈ naˉ nyi le, yawˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh te laˬ jaˇ-oˬ pa taw yawˇ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˉ nyi le, chi shaˍ hteˇ lonˉ ve naˆ hoꞈ soˇ saˍ daꞈ naˉ nyi le chi teˇ maˬ yawˇ kaꞈ hpiˆ suh aˉ gaˇ leh naˉ nyi, kanˉ chi ve yawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve naˉ le. Hk'e te leh yawˇ chi laꞈ shaˉ maˇ te shehˍ hpaˇ chi yawˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e leh ce, yawˇ miˇ ma leh taiˍ peˍ ve naˉ le. Taiˍ peˍ leh yawˇ miˇ ma chi hk'e k'oˆ piˇ ce, Nawˬ aˬ ma te shaˍ hteˇ lonˉ geh awˬ hk'awꞈ yaˇ chi maw maw kanˉ te nawˬ aˬ ma pehꞈ laˇ mawˬ le, nawˬ awˬ pon yawˇ aˬ ma te laˇ mawˬ le naˉ nyi le, aˬ ma te nawˬ lehˆ hkanˍ ve le, aˬ ma te nawˬ kanˉ chi htaꞈ te tuˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le k'oˆ ce awˬ miˇ ma chi. Hk'e te leh, hk'e kaꞈ k'oˆ piˇ ce, yawˇ shaˍ hteˇ lonˉ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ te aˉ piˇ-a k'oˆ ce. Hk'e k'o k'oˆ piˇ ce, yawˇ miˇ ma chi naˉ nyi le chi laꞈ shaˉ maˇ k'oˆ piˇ ce, Nawˬ kanˉ oˇ ve naˉ nyi le teˇ naꞈ chaˇ nawˬ te ve awˬ hk'awꞈ yaˇ yawˇ g'aw mawˬ ce, nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te piˇ-a ve, yawˇ htaꞈ daꞈ ceuˬ tiˉ te piˇ chi teˇ pawˆ k'oˆ ce k'o, nawˬ naˉ nyi le oˇ ve teˇ hui yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ ve mawˇ teˇ hui kaꞈ naˉ nyi le maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ hui yehˇ piˇ peuˬ k'o, yaˇ kaꞈ chi maw taˇ yuˬ haˆ haˆ vaˇ vaˇ te peuˬ k'oˆ piˇ ce awˬ miˇ ma chi. Yawˇ kaꞈ laꞈ shaˉ maˇ chi kaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma hkawˇ na leh naˉ nyi le, yawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve hk'e le vaˇ vaˇ te peuˬ ve naˉ nyi le, vaˇ vaˇ te peuˬ sheˍ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ meuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, hkanˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh maˇ hkanˍ puiˉ puiˉ awˬ ceuˬ teˇ yehˇ ve ce. Hk'e te leh hk'e te hk'e te te peuˬ leh yawˇ chi naˉ le teˇ nyi hk'e yehˬ lonˉ te peuˬ htaˇ gaˬ leh yawˇ chi yehˬ lonˉ ve chi shaw chi htaꞈ naˉ le yawˇ shaˍ hteˇ lonˉ g'awˬ ca k'awꞈ yuˬ piˇ ve ce chi laꞈ shaˉ maˇ te shehˍ hpaˇ chi. Hk'e te leh shaˍ hteˇ lonˉ k'oˆ piˇ ve ce, Chi ve lehˬ ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ, chi ve nawˬ awˬ pon yoˬ k'oˆ piˇ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Oˇ hk'e htaˇ hk'e te leh laꞈ shaˉ maˇ te shehˍ hpaˇ chi yawˇ naˉ nyi le chiˇ ehˍ k'ai ve ce. Yawˇ chi chiˇ ehˍ k'ai leh oˇ ve ne, yawˇ k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve naˉ nyi le, yawˇ te aˉ ve naˉ nyi le, aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ yawˇ meh hpehꞈ paw leh taˇ te cawˇ law, hpehꞈ lawehꞈ taˇ te cawˇ law, hk'a dehꞈ te cawˇ law k'oˆ leh yawˇ chi naˬ daꞈ g'a ve ce. K'oˆ gaˇ ve aˬ naˉ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve kanˉ teˇ ceuˬ aꞈ g'a te ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ nyi le, hpehꞈ paw leh hk'e ceh maˇ te tuˬ loˍ ve naˉ nyi le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ co caˇ leh, saˍ niˆ te caˆ naˉ nyi le, saˍ niˆ te caˆ hk'e dehꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le chaw awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ kaˇ ve a maˇ miˬ siˍ moˍ. liꞈ piˇ liꞈ shu shaiˍ lo, oˇ teˇ teˇ yeˬ maˇ ve yaˇ hk'e, teˇ suhˉ teˇ nyaˇ maˇ yaˇ leh maˇ ထူးဆန်းတဲ့ ဒီအဖြစ်လေး ညလုံးတဲ့ အို ကျွန်တော် ပြေးများတွေ နေချစွာ သူလေး တကယ်မွေးခဲ့ ချစ်တစ်ခုရဲ့ ပြရုပ်တွေပဲ အိပ်မက်လည်း မဟုတ်ခဲ့ဘူး ခံယူထိုက်သူ မဟုတ်ပေမဲ့ သူလေးတို့ကို ရွေးခဲ့ခဲ့ ဒါဟာ တကယ်အဖြစ်အပျက်တွေပဲ စောင့်မျှော်ချစ်တတ်တယ် တွေ့ရှိခဲ့ရသူ တစ်ယောက်မို့ ကြင်နာစွာ သူပေးတဲ့ချစ် ရင်ထဲတည်ရှိ အေးချမ်းတဲ့ညလေးမှာ လောကသားတွေ ပေါ်ထားတဲ့ချစ်တွေဟာ နိုင်လို့ရောရပါမလား ယုံနိုင်စရာတဲ့ ပေးတဲ့ချစ် တကယ်ရောက်ရှိခဲ့ သောဘဝရဲ့နေ့တစ်ထဲ စောင့်မျှော်လေးနဲ့ အတူတူဝင်ရောက်ခဲ့ပြီ ဆောင်းနေပြီလေ ရှုရှဲလို့ အိုအတွေ့အကြုံတွေမှာ ဝင်ရောက်ခဲ့ တဲ့စက်တဲ့ည မောင်ရလေမှာ ထူးဆန်းတဲ့ ဒီအဖြစ်လေး မျက်လုံးထဲ အို ကျွန်တော် အပြစ်များတွေ နေချစွာ သူလေး တကယ်မွေးခဲ့ အချစ်တစ်ခုရဲ့ ပြရုပ်တွေပဲ အိပ်မက်လည်း မဟုတ်ခဲ့ဘူး ခံယူထိုက်သူ မဟုတ်ပေမဲ့ သူလေးတို့ကို ရွေးခဲ့ခဲ့ ဒါဟာ တကယ်အဖြစ်အပျက်တွေပဲ စောင့်မျှော်ချစ်တတ်တယ် တွေ့ရှိခဲ့ရသူ တစ်ယောက်မို့ ကြင်နာစွာ သူပေးတဲ့ချစ် ရင်ထဲတည်ရှိ အေးချမ်းတဲ့ညလေးမှာ လောကသားတွေ ပေါ်ထားတဲ့ချစ်တွေဟာ နိုင်လို့ရောရပါမလား ယုံနိုင်စရာတဲ့ ပေးတဲ့ချစ် တကယ်ရောက်ရှိခဲ့ သောဘဝရဲ့နေ့တစ်ထဲ စောင့်မျှော်လေးနဲ့ တူတူဝင်ရောက်ခဲ့ပြီ ကြင်နာစွာ သူပေးတဲ့ချစ် ရင်ထဲတည်ရှိ အေးချမ်းတဲ့ညလေးမှာ လောကသားတွေ ပေါ်ထားတဲ့ချစ်တွေဟာ နိုင်လို့ရောရပါမလား ယုံနိုင်စရာတဲ့ ပေးတဲ့ချစ် တကယ်ရောက်ရှိခဲ့ သောဘဝရဲ့နေ့တစ်ထဲ စောင့်မျှော်လေးနဲ့ တူတူဝင်ရောက်ခဲ့ပြီ Bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon a hkaw aˬ yaˇ g'a ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu teˇ tawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 16. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 16. Hk'e te leh, yawˇ hui haˆ haˆ k'ai leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ, nyuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngeh chaweh ve hk'aw g'a piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ shawnˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh piˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ te piˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ piˇ paˍ kaꞈ ha lehˬ ve hk'e, laꞈ shawˍ g'aˇ paˍ kaꞈ ha lehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, chi teˇ ha pa awˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ shawˍ te laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo te daꞈ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ taˇ cheˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te laˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ chi htaꞈ taˇ cheˆ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ paw la ve maˇ heˆ. Awˬ htaiˍ nehˉ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ paw la taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa lehˬ le ngaˬ hui hk'aˬ ve chi ve, hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te chehˇ peuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ peuˬ. Cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ gu hehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh chi teˇ ha pa lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve awˬ ha pa kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ pawehˇ g'a kaˆ ve, liꞈ hkawˇ g'a k'a, liꞈ hkawˇ g'a k'a toˇ ve le. Hk'e k'o, g'a leˬ guiˇ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ g'a ve leuˉ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ, chi teˇ ha pa lehˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ suhˉ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ ha pa kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, ngaˬ hui hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la chehˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ngaˍ taˉ ve awˬ ceuˬ chi hkawꞈ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ le. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ htaˇ yawˇ ngaˍ taˉ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ cawˬ leh kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon chi maˍ leˆ ve g'oˇ peˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ngaˍ taˉ ve yoˬ. Chi awˬ lawn teˇ hkawˇ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'a leh, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi neˇ hk'e lo yeˬ lonˉ daꞈ jaˇ kuiˬ awˬ paw la ve maˇ heˆ. Hk'a ciˇ pehˍ chaw chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw la maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ, nyuˇ hkawˆ htaꞈ ngaˍ taˉ ve yoˬ. Nyuˬ jaˇ ve awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve nyuˇ hkawˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ngaˍ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ bon kanˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo yawˇ bon kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon yawˇ chi a shu geh haw loꞈ k'oˍ ngaˍ ve le k'oˆ k'o, Siˉmonˍ geh lo yawˇ chi haw loꞈ k'oˍ ngaˍ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve chaw maˇ ciˇ jaw jaw-e ve piˉ laꞈ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ngaˍ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'a leh ngaˇ maˬ teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ geh lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon yehˬ teˇ yehˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ngaˍ taˉ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ yawˇ ngaˍ taˉ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, yawˇ ve awˬ to chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuˬ htaˇ, k'awˇ k'oˍ htaꞈ, tuˍ hpfuh htaꞈ yawˇ chi awˬ ngaˍ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hkawꞈ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te htaˇ, yawˇ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, yawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sha ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ le, shu deˇ ve, shu hk'aiˉ ve, shu bui ve, shu ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ ve, shu chiˇ baˬ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ taˉ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ kaˬ le le teˇ ti le lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, paw la shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, paw nyi paw haˉ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve awˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi awˇ ceuˬ lehˬ, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ lehˬ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la g'a tuˬ awˬ pon chi Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ htaꞈ yawˇ g'a cuˇ taˉ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ heuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve nyiˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo Maˍriˆ geh lo yaˇ hu la ve awˬ lawn Yoˇsehꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ sha le awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ chi G'uiˬsha hk'aw lo ka tiꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, hk'e k'o G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maˍriˆ chi htaꞈ heuˆ a k'o, yawˇ ve awˬ to kaꞈ g'a luˬ e tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ chi awˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ hu la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Yoˇsehꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Yawˇ dawˇ maˇ tawˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ htaꞈ a yehˇ taˇ yehˇ teh taˉ leh, yawˇ awˬ kaˍ awˬ nyu k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ geh lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve, Taˇ dawˇ haˍ. Maˍriˆ geh lo yaˇ hu la ve lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Yoˇsehꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ paˍ chi kaꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇmaˍnuˍlaˆ tehꞈ kaꞈ g'a meh tuˬ yoˬ. Eˇmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Maˍriˆ htaꞈ maˇ baˬ taˉ k'awꞈ heuˆ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Maˍriˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Maˇ jawˬ maˇ hk'eˆ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ awˬ nawˬ ve g'oˇ peˬ hk'aw lo yaˇ g'a hu tuˬ yoˬ mehˍ, yaˇ g'a paw tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Maˍriˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ htawˇ kawˆ cheˆ jaˇ ve yoˬ. Kawˆ jaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ cawˬ la tuˬ le. Yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ nyi leh kawˆ cheˆ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maˍriˆ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ htaꞈ heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ paw taˉ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ lawn peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ cawehˬ, awˬ miˇ ma maˇ cawˬ cawehˬ, yaˇ hu leh yaˇ paw la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi htaꞈ hpiˆ jaˇ tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, ka tiꞈ te taˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu ve k'oˆ chi, chaw haˉ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma luˬ tuˬ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e taw taw beuꞈ tuˬ hehˉ le. Hk'e k'o, Maˍriˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇ ve chaw haˉ dawˇ yaꞈ la ve kaꞈ yawˇ hk'a biˇ dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ chi awˬ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu paw la ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ chi teˇ peˆ shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ taˉ ve chaw nyiˇ g'aˇ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peu henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shu le k'oˆ k'o, yawˬ hawˉ paˍ le. Yawˬ hawˉ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ kaꞈ a yehˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ daꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ geh lo laˬ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve geh k'ai leh nawˬ hui oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ, g'a taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ paˍ chi teˇ g'uiˬ htawˇ kawˆ ve cheˆ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ g'aꞈ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu k'ai gaˇ kuiˬ maˇ k'ai, shu pawehˇ cawˬ kuiˬ maˇ k'ai, shinˉ nyi kaꞈ to nyi to shaˆ hawˉ paˍ k'oˆ chi awˬ bon yehˬ lo maˇ g'a k'ai. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˇ tuˬ awˬ pon ceh, g'a nyi chehˇ ve, g'a hawˉ chehˇ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ chi, yawˇ hawˉ taˍ ve yawˬ teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Oˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ loˍ a laˇ kaꞈ g'a piˇ ve, hk'e k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo tuˉ taˇ tuˬ loˍ a laˇ teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, yawˬ hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, yawˬ hk'a peu-eˬ lehˬ yawˇ ve maˇ heˆ. Nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hawˉ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ maˇ taˍ uiˍ naˉ le. A shu kaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e taw taw le k'oˆ k'o, oˇ toˇ dawˇ awˬ moˍ k'oˆ ve le, oˇ taˍ dawˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ, awˬ htaiˍ neh jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shu shawˍ baˬ ve awˬ moˍ kaꞈ chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'uiˬ chi yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te hpanˍ maiˉ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ g'a mawˬ ve chi lehˬ a shu le k'oˆ k'o, a sheh yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw taˍ kuiˬ lo k'ai leh, awˬ uˉ ma yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh taˇ piˇ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ tuˬ, taˍ i tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo, te ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi dawˇ law leh coˇ caˇ puiˉ tuˬ po chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ a shu le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ ve, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn htaꞈ lehˬ 12 g'aˇ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ g'aˇ ceh tiˉ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ pui teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma meh ve le k'oˆ k'o, mehˆ hk'aw yaꞈ tehꞈ meh ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˉ lawˉ pui teˇ g'aˇ chi lehˬ, mehˆ hk'aw yaꞈ tehꞈ meh ve yoˬ. Yawˇ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma yuˬ k'ai ve le k'oˆ k'o, shi htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to lehˬ, teˇ to ma lonˉ oˉ k'oˍ kaꞈ hpuˉ lawˇ-e te leh, paˇ tcuhˆ kaꞈ chi suh suh cawˬ ve htaꞈ, cawˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shi htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi htaꞈ sheˉ lai jaˇ ve yoˬ. A shu kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ shi htaꞈ yuˬ k'ai piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ nyiˇ lehꞈ tuˬ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ nyiˇ caˇ tuˬ ve, baˆ caˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ paw la ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, nyuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi awˉ lawˉ pui teˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e meh ve le k'oˆ k'o, Kehˉsaˍ paˍ tehꞈ meh ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le. Yawˇ awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma yuˬ e laˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hk'aw leh lawˉ baˬ htaꞈ yuˬ e laˇ ve yoˬ ceˇ. Lawˉ baˬ k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo ve yaꞈ k'aw tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hkawˇ k'oˆ k'o hk'aw leh, co ha toˇ tuˬ awˬ pon coˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e awˬ hk'aˇ leh Lawˇbaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ coˬ tcuhˉ laˇ paˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hkawˇ chi hk'e te tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e meh ve le k'oˆ k'o, Behˇtaˍsaˍ tehꞈ meh ve yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ hk'aˇ leh mvuhˇ laˬ htaꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ laˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ hk'aˬ hk'e, mvuhˇ laˬ k'oˆ ve lehˬ, chaw suh kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ uˉ htaˇ co ve awˬ hk'aˇ leh teˇ hkui hk'e le, yeˬ hkehˇ teˇ htaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, chaw teˇ hpaˍ chi awˬ suh laˇ k'o, haˆ haˆ maˇ keu tuˬ awˬ pon, hk'e k'o teˇ ceuˬ ceuˬ haˆ maˇ nyi tuˬ awˬ pon, awˬ shaˉ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇ laˬ htaꞈ yehˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi shehˆ g'aˇ lehˬ, shi Lawˇbaˍ mvuhˇ laˬ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi shehˆ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui shehˆ g'aˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ leh maˇ g'a ve laꞈ shawˍ yuˬ leh tanˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh tanˇ piˇ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ dawˇ nyi tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˉ lawˉ pui htaˇ yawˇ ve laˍzaˍvaˍ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ te ve le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ hk'aˇ leh Roˉmaꞈ jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo kanˉ te ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Roˉmaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ maꞈ bawˆ ve kaꞈ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ yawˇ mvuh chaweh kaꞈ uˉ peunˍ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e caw caw le k'oˆ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ gu te taˍ ve jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e caw caw le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a haˍ g'awehˇ tuˬ awˬ pon awˬ hkawnˍ shaw tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ chi awˬ poˍ awˬ leuˉ maˇ shaw ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ la haˍ la ve htaꞈ yawˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ shaw tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ hk'a caweh shaw taˍ ve htaꞈ, awˬ poˍ awˬ leuˉ maˇ shaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh yawˇ hk'aˬ hk'e taw taw mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve le k'oˆ k'o, BC 25 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve shi hkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˉ lawˉ peuˬ, jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ ve nyi awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon kanˉ te taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e loꞈ la ve le k'oˆ k'o, chaw htaꞈ dawˇ yaꞈ ve ceˇ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, maˇ daꞈ ve kanˉ yawˇ awˬ hk'aw lo te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ tuˬ uiˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ tiˇ pehˍ ve, yawˇ ve awˬ pi a kaꞈ tiˇ pehˍ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ tiˇ pehˍ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ hiˇ yuˬ lu yuˬ la paˆ hkiˉ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ k'aw taˍ ve yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ chi awˬ tiˇ pehˍ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e taw taw le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ cawˬ ve nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ hk'aw leh tiˇ pehˍ tcuh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ leh jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e Heˍroˆ g'uˇ suhˉ htaˇ lehˬ, hpu shi shehˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ. Yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve kanˉ htaꞈ te htaꞈ pa taw, awˬ miˇ ma htawˇ awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'a heuˆ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ meh maˇ cawˬ cawehˬ te leh, yawˇ a shaꞈ g'a shon taˉ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ce taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ ve hk'e k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh paw kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh chehˇ a kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ paw la leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ leh, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a. Awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui lehˬ, daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ a g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ k'ai htaˇ, daꞈ jaˇ ve haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve k'oˆ htawˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw laˇ leh, paw la leh chaw yaˇ hk'a shuˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve meuꞈ ve kaˆ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ca hkanˍ pfuhˇ la taˍ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haiˬ leh hk'aˬ ma peꞈ pa ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ chehˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh bon yehˬ lonˉ chi awˬ hawˉ lo loꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, oˉ k'oˍ pui ve, bon lawˬ ve, chiˇ mvuh ve, chiˇ aꞈ ve, lawˬ hkawˉ ve, teˇ ceuˬ le le htawˇ ngaˬ hui g'a te k'ai taˍ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ kuiˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nyi kuiˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Chi ve teˇ shiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai kuiˬ la kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ, to kuiˬ yiˬ kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, hpu shi ca kuiˬ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh sheh yuˬ a shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chiˇ aꞈ ve lawˬ hkawˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon htaꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ peu taˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ a daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ k'ai peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ shiˉ le awˬ vuiˬ cawˇ ve k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, maˇ ve maˇ cawˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh te k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui bawˬ daꞈ oˇ shaˍ laꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi k'o ngaˬ hui pawehˇ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Pawehˇ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui chi hk'e ve suh iˉ ve awˬ yanˇ htaˇ pawehˇ eˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui 24 nyi ve teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a le, Christmas liꞈ hkawˇ k'a tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ k'a toˇ le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ poꞈ le te tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ g'a vuiˬ veuꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˉ poꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh leh aˉ poꞈ leh le ngaˬ hui site teˇ hpaˍ a ciˉ hto laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui aˉ poꞈ g'a te tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve le, uiˍ yaˇ iˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a ga chiˇ mvuh leh g'a ga chiˇ aꞈ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ lo yaw laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui mawˇ hpehˇ ka shehˍ htaˇ kaˍmoˍliꞈ teˇ maˬ ka taˉ tuˬ, kaˍmoˍliꞈ naˍ baꞈ 47, kaˍmoˍliꞈ naˍ baꞈ 47. Caˇ muiˬ po ngaˬ hui teˇ geh tuˬ la k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Awˬ daꞈ teˇ ha, teˇ daꞈ teˇ ha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laˇ htaˇ, awˬ g'euˆ baˬ leh kawˆ daꞈ jaˇ. Daꞈ kehˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, taˇ iˉ kawˆ leh zuhꞈ chehˇ. Taˇ iˉ kawˆ leh zuhꞈ chehˇ. G'awˇ daꞈ teˇ ha, kehˬ daꞈ teˇ ha, naˆ hoꞈ hk'aw awˬ g'euˆ baˬ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ htaˇ, yawˇ hawˉ paˇ hui g'a kaˇ yaˇ. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ. G'awˇ daꞈ teˇ ha, kehˬ daꞈ teˇ ha, Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ leh, ha pehˍ ve awˬ g'euˆ baˬ laˇ. Nyi g'a po tuˬ yawˇ yaˇ laˇ. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ. G'awˇ daꞈ teˇ ha, kehˬ daꞈ teˇ ha, veuꞈ keu lo pa daꞈ jaˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ chi mvuhˇ hk'e, Jawˇmawˇ htaˇ chi mvuhˇ hk'a sheˍ. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chi miˬ hk'oˆ paw laˇ-oˬ. Chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ leh, venˇbaˆ hk'aw tuˬ chehˇ taˍ ve, chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tawˆ tuˬ, chaw yaˇ hk'e Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ bon hk'awꞈ chiˇ mvuh. te leh chiˇ mvuh piˇ. Yaˇ ehˉ Yeˍsuˆ chehˇ la tuˬ, nyi ma shiˍ yehˬ miˉ hpawˇ leh, jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ loˬ. Nawˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chehˇ sha tuˬ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ hui laˬ oˉ k'oˍ pui, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chi miˬ hk'oˆ paw laˇ-oˬ. Chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ leh, venˇbaˆ hk'aw tuˬ chehˇ taˍ ve, chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tawˆ tuˬ, chaw yaˇ hk'e Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ bon hk'awꞈ chiˇ mvuh, gawˇ daꞈ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ bvuhꞈ chaweh te leh chiˇ mvuh piˇ. Yaˇ ehˉ Yeˍsuˆ chehˇ la tuˬ, nyi ma shiˍ yehˬ miˉ hpawˇ leh, Jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ loˬ. Nawˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chehˇ sha tuˬ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ.